Ассаламу алейкум, махкахой. 4 февраля 2018-чу шарахь дӀаязъеш ю хӀара запись. Тахана с утра масийттаммо и цхьа сообщенеш яийтина соьга, телефонаш йиттина соьга, и цхьа чуьрлонехь, иштта паччахье обращени еш, и цхьа школе даха мачаш яц шайн, иштта хьалха некъ а чӀогӀа боьхна бу шен, машен тӀе а ца яло шайна бохуш, иштта цхьа обращени еш йоӀ яра. ХӀинца наха шаьш цуьнан оцу тӀехь указанный йолу телефон тӀехь юха а цхьамма рассылке яхийтинчух тера ду и сообщени. Оцу указанный телефон тӀе, оцу номер тӀе телефон йиттина шаьш дӀатоьхча, цу чуьра зудчо жагӀа боьхкина, жагӀа, иштта охьа а боьхкина, даже дӀа а ца баржина олу массара а. Иштта и хӀун дуй, бакъ дуй, даций бохуш, хьажахьара бохуш хоьттуш нах бу. Цига ас цу хенахь сайн первый раз и гинчу хенахь цхьана кӀанта выложить йинера, суна гучу хенахь. Иштта гӀо дийр дара вай, шен номер карточки йиттинера цу кӀанта, цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна, бакъдерг дийцича. Шен номер карточки йиттинера цу кӀанта, иштта хӀокху тӀе ахча даийтча, ша вогӀу царна гӀо дийр дара аьлла. Оцу кӀанта связаться ца дийра ас цу хенахь дуй. Иштта хӀун ду, мила ду хаьттича, цо иштта действительно ша ву, ша йиллина ю, шен номер а ю, ша вогӀу хьаьжжира, действительно хала бохкуш бу уьш. ТӀаккха некъ а иштта боьхна а бу цигахь. Шен иштта жима ахча а лахьийна царна гӀо дан гӀерташ вара ша аьлла. Цундела рассылка йинера ша оцу кӀанта элира. ТӀаккха мелла а цхьа жима ахча вовшах а кхеттера цунна, цо ваха а вахана, царна оьшуш ерг эца а оьцуш, ахча дӀакховдош, хӀола цунах яа хӀума оьцуш, иштта и хӀума а лелийнера оцу кӀанта. Юха оцу дийнахь аса оцу Шелковской замглавы районага телефон туьйра, цуьнга дӀа а йоуьйтуш, и сообщени хьуна хаьий, гиний хӀара аьлла. Цо шен хӀара селхана хьакхаьчча ю, шен га а гина, ша районный руководительна а гайтина и. Цо дӀагӀой цига полностью дан дезарг хьажалахь аьлла, хьавеана, как раз кхузахь ву ша. Ткъа цо как раз болх беш лаьтташ йолуш, и хӀола царах, и бульдозерш йолуш видео яийтара цо соьга цу хенахь. ТӀаккха хӀокхахь дохкуш догӀун шаьш жагӀа а хьакхоьхьуш бу, болх беш а ду, и йоӀ а, и бераш а, уьш хьуьлла чуьрла Шелковской, оцу бига а бигана, цигахь а, туьканахь а цигахь, царна оьшуш ю мачаш, яккхий уже хьожуш бу хьуна, оьцуш а ду хьуна, царна оьшуш гӀуллакхе хьовсуш ду хьуна аьлла дуй. ТӀаккха, более того, цо цу хенахь элира, уьш чохь Ӏаш болу цӀено, иштта ала а аьлла, паччахьо дайтина цӀенош ду хьуна цара, от имени фонда дина цӀенош ду хьуна церан аьлла. ТӀаккха хӀинца ас цу хенахь просто цунах лаьцна рассылкаш ца йинера, хӀунда аьлча, ну, телевизор чохь гайтина хилла, и новости чохь гайтина и шадерг а. ТӀаккха хӀинца юхане и, хӀинца и запустить йина цхьаммо. ТӀаккха хӀинца юха наха телефон тоьхча, оцу зудчо жагӀа охьабоьхкина, дӀабаьржина а бац бохург, цхьа жима, хӀинца суна ца хаьа, и прокомментировать муха дийр ду, цхьа жима кхечу кепара аьллехь, нийса хир дарий, я и хӀун ду, мила ду, разобраться динехьара, может быть, и хӀунда ца баьржина дӀа аьлла, иза а нийса хир дара. ХӀинца ас юха цу замглавы районага телефон тоьхна, юха хаьттича, иштта, иштта ма баха оцу зудчо, ас айса а туьйра цуьнга телефон. Иштта ахь аьлла ма баха аьлча, аьлла, ша дӀабаьржина бац баха цо и. ТӀаккха хӀун ду, мила ду аьлла, цуьнга вист а хилла, оцу замглавы районага телефон дӀатоьхча, цо баха, цкъа 50 КамАЗ жагӀа баьхьна шаьш цига баха. И охьа а бухкуш, сразу дӀасабаржо буьйлабелча, цига действительно шен и слякоть йолуша, цигахь и некъ меттиг дукха хатта болуша, оцу нах дӀа ца лоцура баха цо. ТӀаккха и шаьш охьабухкуш берг а эрна хуьлура. Шаьш дорожникаш царний посоветоваться дича, цара элира, аша хӀинццехь и охьабаржа бахьа, дӀабаржа бахьа, эрна ду, всё равно бухур бу, и гӀуллакх хир дац цунах аьлла. Якъаеллалц собар дан деза аьлла. ТӀаккха 50 КамАЗ жагӀа шаьш иштта шайга бажлуччега дӀаса а бажийна, кхин цунах гӀуллакх ца хилча, юха после этого ещё 80 КамАЗ жагӀа а беана шаьш цига баха, цига охьабоьхкина шаьш и. Пока что дӀабаржийна бац шаьш, хӀунда аьлча, цхьа жима екъа ца елча, погодный условия нис ца елча, и дӀасабаржича, эрна хуьлу и аьлла. Шайн и вопрос на контроле ду. Шайн и жагӀа дӀасабаржор болуш а бу, цхьа жима екъа ма еллехь, и вопрос закрыть деш ду шаьш баха цо. ТӀаккха ас ма-аллара, иштта тӀеюху мачаш яц аьлла, и хӀума сразу администраци белхалош цига баха а бахийтина, местный школера, Хьовса а хьовсийтина, уьш хьа а балийна, царна оьшуш йолу мача кхиерг а царна эцна баха. ТӀаккха зудчо ша баха шена, цкъа цхьанна таг, чиновнико именно, 50 тысяч даийтар шена баха, вукхо оццул даийтар, вукхо хӀоккхул даийтар. ТӀаккха декхар дара шайн дӀадала дезаш баха. И декхар мел дара аьлча, иштта дӀадаллалц дисина 19 тысяч дара шайн, иза а дӀаделлара шаьш сразу баха цо. Юха кхин цунах иштта хьадеанчун гӀуллакх а хилла шена, иштта деанчун сагӀа а хилийла, и доккха гӀуллакх а хилла шайна баха. ТӀаккха хӀинца на данный момент и ша долу и гӀуллакх юханехьа айбаделча, и жагӀа дӀа ца баржийна, иштта охьа а кхоьссина битам боху, цхьа иштта хӀума хуьлу цунах. Но и погодные, климатические условия бахьанехь ду баха шуна и, цо соьга аьлларг аса юха дӀадуьйцу кхин. ТӀаккха действительно, оцу зудчуьнга хаьттина хьо, иштта чохь Ӏаш йолу цӀено, иза иштта дайтина ду баха хьуна, ма баха хьуна аьлча, бакъ дуй аьлча, ду баха ша, иштта паччахье Рамзане обращение яздинера, иштта чохь Ӏан меттиг яцара шайн цӀенош, иштта гӀийла дара шайн, и дан гӀерташ доккхуш дара шаьш, гӀо дахьара аьлча, цо фондера нах а бахкийтина, цӀенош дайтина шайна, и цӀено Рамзанас дайтина дара шайна баха цо, ма-дарра дича. Юха, в общем, юха, опять же, оцу районный главага, замглавыга цаьрга хаьттича, шайн регулярно, цхьа через каждое цхьа событие хилча, кхиерг хилча, цхьа список людей ю шайн районехь, сагӀина хӀума луш а, кхиерг дӀасоькъуш, хӀума кхочуьйтуш а, обязательно шайга далуш долу гӀо деш а, иштта от имени фонда, фондо доуьйтуш ахча хуьлу и, я яа хӀума хуьлу и, я тӀеюху хӀума хуьлу и. Иштта цхьа гӀийла бохкуш нах бу, церан вовшах тоьхна список ю. Оцу список юккъехь бу уьш каждый раз, так или иначе, благотворительную помощь получать еш а бу баха уьш цо. Иштта хьал ду-кх цигахь дерг. ТӀаккха и хӀинца главный тема хӀокху еш йолу записи и жагӀа охьа а боьхкина, дӀаса а ца баржош, дӀабахана бохург цхьа нахе хьаьжча цхьа тамашийна хуьлу и. Но цхьацца хӀуманна вай сиха а ца луш, цхьа жиммал хьовса а хьовсуш, хӀума вай олуш хилча а, хӀума деш хилча а нийса хир ду-кх. Цхьа жимма хӀинца йохка ма-еллехь дӀа а баьржина, шадерг дӀанислур долуш ду баккхий, Дала мукъ лахь. Дала аьтто бойла, Дала ийманехь совдохийла вай массо а.